Mo nagiingon sa bala ang kasulatan, ayaw ka ibog. Hala, agwantahan ang imo kay maorog yun na. Mabitaw na nga kon, gibatian na kasnaong sa imong bana, kay tiguang na pod, agwanta. Agwanta. Unya kung gibatian na kasnaong sa imong asawa, kay tiguang na pod, unya ikaw batanon pa, agwanta. Nga naman, ay lang yung pangibog, anang dili imo. Agwantahan ang imo, kay kung ang imong naasawa, gwapa, tinuyuan na nimo. Kung ang imong naba na gwapo, tinuyuan po nimo. Kung bati po, tinuyuan po na nimo. Kaya nining tanang kalabutan na, tinuyuan man ginato tanan. It's because ato na silang napili sa sinugdan. Unya sa unang panahon sa mga batanon pata, mo na maginay pinakagwapa nga linalang sa entero kalibutan sa atong kapanahonan. Unya kay nagkatiguang naman ta. Nya kining tao lagi mangita mangyud og maayo sa iyang pananaw.